Moien, ech sinn de Kevin. An dat ass de Gilbert Kremer. Hien ass vun Diddeleng. Diddeleng. Diddelange. Diddeleng. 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 Hien huet 18 Joer. 18. 18. 18. 18. 18. Hien ass am LJBM, alen LTJBM, Lycée Josy Barthel, Mamer. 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 Mir sëtze grad hei an der Kantin. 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 Merde, mir hunn nach näischt giess. Merde. Schäiss. Merde, Merde ass jo franséisch. Jo. Ech misste Schäiss soen. Schäiss. Schäiss. Merde. Schäiss. Schäiss. Mir sëtzen hei, hei an net do, net do, hei, ici, um bloen Dësch, bloen kënnt vun blo, bleu, sou. Heimadder ass eis Léierstonn, jo, eis Lektioun vun haut fäerdeg, fini. Fini, fäerdeg, fini, ah nee, mer musse guer net franséisch schreiwen, fäerdeg, bis nächste Kéier, äddi.